Good evening, ma'am. Kuramzari ngasi miyam gi demukta notice dialogue ta pudu laksari topic asi NPP reject separate administration haiba topic aduni si kogi Meghalaya gi chief minister oiriba aduga NPP gi president oiriba ke sangmana phungdo ke wafam adu da kotor kananga si gi topic si thamjabani kogi mahana state asi da huji sei ani hena thoklibai kogi crisis asi solution purokna na ba aduga peace purokna bi matang da tongan wafam sing aduga Manipur thuai be ab wafam sing da makoina support toroi loina Manipur da afaba aduga peace purak pa yaba khongthang sing khuding makta support togani leiriba CSO organization sing aduga community khuding makim leiriba civil society organization sing ga wari sanaduna kogi athu matam da Manipur da shanti purak na wafam sing tong tong pham mam tham khiba dugi marakta yam phajabai kogi Manipur gi territorial integrity kaheloi haiba wafam sing phongdo khiba loina MPP na kogi separate administration reject togune wafam noni mahang thamgi basi thamliba topic asi ngasi khana nami da maktai khoi studio da miano thaduk indona sakhna raba panelist sing sing leibire miano sakta kwi ta jadu lojage hanbada ege nakan leibire ba mingona panjaraba da oza MEIBON PAOMEI ZUCM president oza Ustaram Loksari aduga ni shubada ege nakan leibire ba oza RAMESHWAR kogi General Secretary Organization NPP Manipur oza Ustaram Loksari koi thamjari topic sigi ahan basi oza MEIBON da laksage koi ngasi thamliba topic NPP reject separate administration hari wafam siga mari lena Manipur hari ba yellow purup kayana khundari ta do leiba du lamdam masida community based ta separate administration talakpui wafam leiri basi koi yellow purup mi amoina kari kamaina yengba yai aduga NPP ne lori khongthang sida kamaina yengba yai du thambiu sa masi topic ki matungina haragadi khoige NPP reject separate administration haibani ado masi separate niba group ase koi within koi Manipur da leiminari ba koi sino ki saki haitare ko moina ningjaba aduga moina niba budi Indian ge constitution ge matungin na sum nibi hai adubu hojik Manipur ge context da harapom tamda separate administration hana piga da bani ni ri basida koi NPP group na hojik reject tore ma ki Meghalaya ge honorable chief minister haitare ko mana hojik ma party gi president su oiri mana reject oi haibasi sum yengmoda masi reject tori se kana toge Manipur da separate administration PBR oi haibase NPP khak tangai rabra natragana hojik aina khangjabadi hairiba Manipur da political party punabakna reject to wen lowsi ka adubu madugi pangal oina damakta hojiki hairiba Manipur da leiriba based of political party hoji leiriba aduga honorable state atopadagi NPP khoi su yauri ko adubu state amargi asomde president am national party president haitare asigumba markana boga opposed to ga ya de support to presidi koi welcome to from to ena lowi ko aduda hojik separate administration reject to ribase koi BJP Manipur Pradesh na sum masidi PBR haba kholaw sum law khre aduga Manipur Pradesh Congress sum law khre aduga Manipur gi praja punamak nasu masi separate yaroi habsi NGO meyam ka civil organization punamak aduga magi intellectual punamak na masi Manipur gi leleriba koi lejeriba sidigi separate administration ha tungana pifam thokte habsi handagi sum law lai adu matungda asi mai law ko aduda akoina sida akoina ujagada makta aina sum thamjege hauji phong sana hauji Manipur praja punamak political party punamak aduga assembly the file cabinet the file opposed to kiba khoi kanigi shu da muga yaur iba ai khang chum panjage sum masi wari sanaba si nuaina ba shu da sumaina agreement anoba maka hable masi habo kinobu hariba demand koki singsina hoji political demand to riba mayam se agreement aduda ekoi hariba nakoi gi hariba community amana niriba se koi political demand singsidi koi time bound da ekoi soidina ekoi khanarani nata khanabirage haibadu makak khanagani haibu yaukhiba aduga ani shubo point na handak prime minister lakpa matam masida ekoi kai hairami
Churachandpurda moi hairam matamda kai hairam ge matamda prime minister masamokna asi hariba punama asi moi separate di maming di separate di haide adubu local body sing asida akoi power khapiraga moi power pinaba koi honna jage honna ge adu pige haiba makak mana prime minister masamokna haibiramme aduga masida asi ani asida koina ujogadabadi hojiki political party prime minister masamakna hojiki local body singda pigedaba mongsi kaino pidoise territorial integrities thugairoi habire manipur thugairoi haire adubu separate administration haiba asida local body singda muga piba habsi kaino moi power pidoise adudi madu power piba matamda separate administration ji yaw khaba tardi kamdoba masi separate manipur thugai bi aroi haibudi thugai roi haire adu local body sing piba tamda autonomous oin piba financial power pithokiba taragadi adudi ekhoi punama hojiki separate opposed to riba myam sigi wakhalon kaino asini aduda aina hojiki marwo ina ngasigi NPP gi honorable chief minister na hairam base aina sum thamjage hojik political party amana hojiki separate administration ase ekhoi manipur da separate mission se khoi yaroi ekhoi reject towi ekhoi support tawde masi pi dana hotna jage habini madu ragadi madu hotna sin khak na taba ekhoi na pamjabadi hojik honorable chief minister na hai welcome tawsi adubu masjuda khoi gi ma hairam labnina manipur da thopada hairam labnina adi moi political party NPP National Party mani adudi mogi Central Committee meeting ama toraga hariba Manipur separate administration PBR roi haba mogi Central Committee haitare ko NPP gi masi phamlaga masi di sub aina pharpat sub Manipur sapada aina commitment ama pithok urorina masi ko Central Committee ama mo phamlaga masi gi resolution ama se center da piwa tabani haba sapu ama piwa habse chungani khalle ba just madu pi de bida Jumlagi lauram raga sida thom laga political gi election gi propaganda gi type ta sum lauram budun di ekhoi manipur parjada separate administration gi demand to ribasigi marak asida masi ekhoi reject oi man pamde hairam mi haraga su madu sinba khaki oina hairam badi yaroi aduga man visit to wagi bilu re hello aduga thoraga national party gi president aduga chief minister Meghalaya gi oina lauram ba bisigi bilu le ninge bodi madu bilu le hinge di kamdo buta bano bo athu matam do moi central committee fam meeting to biro meeting to resolution makalo biro specially Manipur gi separate mission se kai da su masi PBR roi haibese toroga center da moi gi hoji national NDA gi partner ni aduragadi home minister prime minister da masi NPP gi through resolution makalo piragadi pai just sina ai ju hairam labni aduna masi yagi to bigunu haiba sin haibana taba paper da resolution makalo raga hoji home minister da pi batawani aduga prime minister da pi batawani aduga masi ki tawba taragati magi ngasi Manipur da laamnaga laurambagi thamoi sengbodo akhoi uganeba chumlagi laamlaga miyam ki nungaina bagi khakta ngakam visit tawbuda aigi party gi oiba pamba aigi party gi asini hana laurambga ngakam penhalaga adege thabak ni yaw thabagi type ta tawba taragadi NPP gi ngasi gi rejected helko asigi reject separate administration reject tawre habisi gi si akhoi masi lauram bakak to ragadi manung da sanglaga magul henba mak yaudadi madu lauram baduna hena mukoida so kaneba lauram badu phalaba lauram baduna madugi thabak tu pangthok da taragadi miyam da penhan nabagi aduga magi thabak asengba utte ragadi aina haido moigi party amagi commitment ama lau thukhrabnina madu belu lahingedi athu matamda Central Committee hai le rungani moi ki ko moi kamhana ko bu khangde adu moi Central Committee duna NPP ki adu kauraga phamraga chap chaba decision am ka lobi raga thabi raga di Manipur parja myam gi hoji asmasi phei man la ngang bi ramba du hairamba luga
North East ki state amagi adu ngangbiramba si yam phei haina mayam maji ngangnari basigi achumbudo ngangnabagi aphabudo adu ohengi haragadi ko asai have decision am lobiro masi lowdo batagadi chumna la aga lawrmani hena Manipur prajam yam lowkini aduna decision am lohani habido asigi amag haramge aduga hamraunge lusilam dai dai keno haramge asi punama promise piramba punama hojik leidiba hojiki Congress party oisno adega Manipur BJP gi Pradesh ki oisno haidiba top party sinchu leidi Manipur gi oiba pamdaba aduga masi separate pibam tamda koina yam chiksini hudabadi asai prime minister na khoi gi kenoda Churachampur visit tawam tamda imphal su visit han tawde Churachampur han visit tawi moduda akoina yam laina lobum tawe ba khoi masi local body singda khoi power sumpi na ba khoi taw pirani khodani hairi basi local body da uji separate administration ji autonomous pira ko khoi lei ba district council singda autonomy si pira tungda financial power tung an chakrap ta ga di separate habu tai ba ka Manipur thuai adom de khoi yengba chumbra na am round stay nam thamjage yam noi jai makhada ba khoi an round si ki question si khoi user RK RAMESHWAR da lagjage khoi NPP ki joint secretary organization so bi bani ko lagjani question di NPP ni ngasi puthu NPP ne phongdo ki wafam da ki ngasi thammi ba topic khoi ki NPP reject separate administration high ribu wafam asi na phongdo ni le ba si karino duga karam mong da state asige peace purakpa aduga hujuri leiriba chaheni helaba irang asi loisina bonabada kayamna sigi separate administration reject to basiga impact kamaina leigani haibo apun dukham anungaje harun bakta notice talu ki viewers bu hana kai kumna uchari ngasi notice dialogue na puthuk pirakliba topic kai ta ko koigi NPP rejects separate administration hana wapamasi NPP as a political party Manipur da ngasi tholiba method 2023 gi method ta thokiba thodok tudagi consequence ma na tongamba group khana separate administration talakpagi yosi ngasi ngarang khakpyang from the beginning NPP na masigi mayokta dum lepna lai separate administration Manipur integrity se koi honor to godamni Manipur integrity nga kadamni haibasi ke separate administration haibasi adini course yabangam lo hase hanri gi na ko NPP gi oiba yamne clear oibi state ni adu handak machine na hongna namu notice dialogue na puthupir basi recently khoi gi honorable national president national people party gi Sri Konar ke Sangmana Manipur gi da minini gi khongsatta lengbir ko matamda Mana Manipur da lapi beda Manipur da lai pau situation sila Manipur da kari karam toroga ada CSO sing ITP sa titi khoi gi mayam suk naranda Manipur da shanti por pada karam makan gi lambi thimin na ba ya bage hai bagi wafam na sing basi khanna nei na ban gi damakta main objective ama oina maling bi rakhibani mana lagu matam da mana megi tang mapanda la kana tang tarada press conference ma topada khoi gi press pattern ji gi koigi sinaumana hangbir pa wahangda Manipur da kana gumba kang kharna separate administration tan base masir NPP gi stand se karino na hangpuda da na hongna na mana koigi hanri yongna koina lawra lakpa NPP gi stand adu yam clearly amu mana tham gi bai wapam ni aduna koina separate administration ya da basti ngasi ganang khakta lob decision ate hanari oina ko NPP gi aduma oina decision logi adubu ko honorable president handa lakpa sita PSK sinausin hangbir po wafam dura bana amukana re-endorse tongna amukana yam farm oiba NPP gi stand do phongdo budura asi knowledge tarung na amuk nong na topic si puthok pir panian ji logjage loina ngasi hapet jabai bon su tambi habiba koina sum just sin khatang haiba alum ngi ayabana political party se am sing jimi skill de sing mai political balance low bunni haibana sing basi dum mayam na khara khanbi bagi wafam dugi reflect to boino da mon su takpi ri chin da ngangbi mo thabo ina to ni ngen adu akoi tongna na ba mayam honna jiri hoja habin adu example ma hai basi da koi political party akoi gi oi bi stand da ai
ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ NPP ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤ NDAꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔꯅꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ NDAꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜꯗꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ इवन दो अतुब स्टेट बेरेसिन माई इंटरेस्ट मणिपुर इंटरेस्टदी अखोइद नुआइतबा फौरगसु अरुणाचल प्रदेश मोई NDA ग नुआइना चमिनबा नागालैंड NDA गवर्नमेंट नुआइना चमिन मेघालय चमिनना अतुब नेशनल लेवल दा NDA गे बिंग पार्टनर लई अदुबु याम असिगुम याम क्रुशियल ऑफ स्टेज दा अखोइ लीडर कांग्रेस समाना इन द इंटरेस्ट ऑफ द मणिपुर ददी मणिपुर हौजी ट्रमन सिचुएशन यामना मणिपुर की हानगी गवर्नमेंट मणिपुर की शांति राशि ngakpangमक्तबा मणिपुर दा पीस रेसोर्ट तोनो होनबदा स्टेट गवर्नमेंट अमसुंग सेंट्रल गवर्नमेंट की अन्नी न चथबा थबक थोमसिना नुंगाइतबा फाउदमना अखोइ इबन दो अखोइ NDA की पार्टनर ओइजरगसु अखोइ की मणिपुर ददी अखोइ हौजिक पीस पोरपंगमदबा लमदम मसिदा अखोइ गवर्नमेंट अखोइ NDA पार्टनर ओइजो गवर्नमेंट हंदोनी न कोइ हंदोकिबने ममदी NPP से मोर इम्पोर्टेंट पब्लिक की इंटरेस्ट लेगनी अखोइ ओनली पॉलिटिकल कनु सु खक्तंग सेंटर द समिनबदा अखोइ सोन सुम समिनरगा कोलगा लेरोय अदु मणिपुर कंट्रीस मणिपुर शांति लाक्सन शांति पोरपंगमद्रबा गवर्नमेंट पीस पोरप गवर्नमेंट ngमद्रबा गवर्नमेंट दे मखातना अखोइना in the interest of the people अखोइ मखातना अखोइ मोइद सपोर्ट तौरबगी मथौ ताद्रे हाबगी पांदमदुदा अखोइ यामना क्रिटिकल ओइबा पोजिशन अमदा अखोइना अखोइ मणिपुर ददी NDA दगी अखोइ विड्रॉ तौजै हाइजरिबा दिस वन ऑफ द एग्जांपल है NDA दगी विड्रॉ तौबई मतंग से समाइना BJP की इस बिरेन लीड तौब गवर्नमेंट सिदगी बिरेन लीड तौरिबा गवर्नमेंट सिदगी कोइ विड्रॉ तौरेना तौखिबसिगी मतंग हंदक अमुक BJP लेड गवर्नमेंट अमा सेमनबगी सेंटर द कन्ना तकनरिगी सेरक्सिदा अखोइगी अमुक हन्ना अखोइगी BJP की साइड गिरी एनी सेंटर ने खलक लीडर अमदा सपोर्ट तौगनी हाइबा वफम सिंग फोंदोंनबो लैरिङै सेरक्ता अखोइगी NPP की साइड गिसु सेमगदे गवर्नमेंट सिदा सपोर्ट तौगनी हाइबा वफम फोंदोक लೈ करिगुंबा बिरेन अमुक लीड तौरक तारागसु अदुम NPP की स्टेन जी हाना विड्रॉ तौगिबदु दुम हंजिलगा दुम सपोर्ट तौगी वफम लैब्रा कमाइन मसी अखोइगिदी गवर्नमेंट फॉर्मेशन दु नातला इंपोर्टेंट नते अखोइ NPP पार्टी की मेन इंपोर्टेंट फोकस से व्हाट पब्लिक रिक्वायर पब्लिक ने करी खलीगे पब्लिक ने करी पामगनो हाबसी कोइ कुमन स्टडी तौगने ngasi कोइ मतम की बिरेन लीड गवर्नमेंट दा मणिपुर दा तंगुली ता थोए मैम मागे अगेंस्ट सु नुंगाइ तो मैम फौरे मा बसु तोंग मैम आई खक्ति वाते प्रजा मैम एवरी इवेंट दा मैम फोंदु नगमनी अरि प्यार फनी खनब कनागोना प्यार डिमांड तो कनामना तो हाय प्यार हुजि पेन रे मणिपुर की प्रजा न हुजि पॉपुलर गवर्नमेंट मगी अमु पामुकपगी फिल्म रे नदना मैम लोइ हें खंगनबने गवर्नमेंट सेमनिंगे अखोइ गवर्नमेंट सेमनबा क्यारक तक्सनबा खोज हादुना इ प्रजा दा करी खलिगे से इज अखोइना पामदी BJP की बा कना लीडर कना होते बोने मतम दे अखोइना बिरेन गवर्नमेंट NDA तोपदी मतम दुगी मणिपुर की सिचुएशन दो मोंग ताद्रे अना सिदा सुम सपोर्ट तोपदी अखोइ सुमदे हाबगी वखनेबा हौजि प्रजा ना खिदंग हौजि शांति खिदंग हाइदि तोंगांबा एंगल अमदा नुंगयोबा सानिदसु मिहार मिपुनि खरा हंतर पखरुब सम कयगुम खबदी तबली लाको पोस हौजि प्रजासु प्यार जिना मर मोरगा नुंगाइतबा पामदबा अदुगुंबा मयाम लेरे नता हौजि प्रजाना करी पामगे प्रजाना पॉपुलर गवर्नमेंट सेमसे पामने प्रजा की इहुलदु खंगना प्रजा की इहुलदु खंगना कांदा करी करम तौरगा तौगदगी हाबदो अखोइ नोट अखोइ सब्जेक्टिव इन अखोइ यंगजरु हाइतारको मागी वंदे अखोइ इंटरेस्ट ऑफ द पीपल की इंटरेस्ट ने अखोइ वाक आउट तौजदुसि और NPP ने ngasi only गवर्नमेंट फॉर्मेशन सेम मान लीड तो मान लीड तो अदुदा कंसर्न ओइदिया what the people's प्रजा ने करी पामगे मियाम ने करी खलीगे मियाम के अपाम दु कइनो अनो मियाम के अपाम बगी कनो अदु वखलोन दु बेसिस ला अखोइ NPP ना अखोइ डिसीजन लौजगनि हाइजतारे सिने अखोइ कनो मसिनि नोइजे कोइ हंदो राउंड सिगे कोइ थिंग सु योबरा कोजा शांता द लाक्से के क्वेश्चन से कोइ लाक्सनि सिने कोइ हुजिक नसिगे थमजरिबा NPP रिजेक्ट सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन हारिबा टॉपिक असिगे मतांगदा अखोइ NPP ने लौरिबा खोंगतांग हाइबदि पॉपुलर गवर्नमेंट सिदा सपोर्ट तौगनी तौबदबो दुगा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन तालकपददि सपोर्ट तौरोइ मणिपुर की टेरिटरी इंटीग्रिटी दा कंप्रोमाइज तौरो हाइबन सिंग वाफम सिंग फोंदोले हाइबा तारे तो फोंदोले वाफम सिदा कमानी यंगबे अखोइ
ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯂꯤ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯒ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯅꯦꯂꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯝꯄꯦꯌꯔ ꯇꯧꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯐꯪꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯐꯪꯅꯤ 에지테이션나 ꯐꯪꯗꯕ 인디아시다 에지테이션나 ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯇꯦꯕ 에지테이션ꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯪꯒꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯍꯖꯥꯔꯦꯅ 에지테이션 ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯃꯤ 7-9 ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝ ꯐꯪꯗꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯐꯥꯎ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯥ ꯍꯖꯥꯔꯦꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯥ ꯍꯖꯥꯔꯦꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯊꯤꯗꯦ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯍꯖꯥꯔꯦ ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯥ ꯍꯖꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯅꯥ ꯍꯖꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯠꯃꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯁꯇ ꯋꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯊꯣꯛꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯃ BJP ꯚꯔꯁꯦꯁ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ AAPꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯑꯦꯖꯤꯇꯦꯁꯟꯅ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ separate administration की demand लाखे बसिंगे उड़ीसा झारखंड होएगा दगी ngसाई अखोई की केनो झारखंड ने छत्तीसगढ़ ने सिंगे मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ खाइदोकीबा झारखंड बिहार दे झारखंड खाइदोकीबा जेको सी ट्राइबल की मिंग द थोकपा एजिटेशन अचौबा गातने बसे सिगी एजिटेशन जिंगजी थोकट्रिङैदा 1912 ता बंगाल से उड़ीसा का कनोगा बिहार का से उड़ीसा बंगाल प्रोविंस ना हाना लेमेबको अदुई मतुंगदा मु 1936 ता उड़ीसा से सेपरेट तौरकांदा बिहार से मथन लेवरेबा अदगी मु 1936 मधुदा 2000 दा मु ngसाई ट्राइबल की लेबा एजिटेशन मयाम अमा मरम दे अखोई सी मरम जिगा चमने अखोई मणिपुर दा पीरिबा पॉपुलेशन वाइज केना बाई वानी फंगबा याबा यादा बाई जेको अदो मरम ददी चमनारे मरम ददी आइजे पॉलिटिकल डोमिनेंस मोइने पीरी मरम मयाम जेको झारखंड का छत्तीसगढ़ से ट्राइबल न मसिंग याम्बा लमनेबा झारखंड ददी झारखंड मुक्ति मोर्चा आइबा पॉलिटिकल पार्टी जे सिबु सिरोइन की पॉलिटिकल पार्टी से माना प्राइम कैरियर ओइना माना लीड तौरकांदा झारखंड आइबा लमजिदा ट्राइबल मयाम सिगा बिहार की जनरल कैटेगरी दे लेरंबा बिहारी मयाम सिगा मोय अनी सिगी लाकवा पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट दगी बिहार अमसुंग झारखंड से खाइदोइनेबा मसी खाइदोकपसि कमाइना खाइदोके हाइगांदा बिहार रिकॉग्निशन एक्ट 2020 हाइजे सिजिना तौर खाइदोकनेबा अखोइना मणिपुर की सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की डिमांड सिगा अखोइना स्टडी तौदबा यादबा इंडिया की पॉलिटिकली ले अखोइ मर्जर दा यावबा एग्रीमेंट दुना तोंगानबम थमग्रजेबको अखोइ मणिपुर की टेरिटोरियल बाउंड्री से काइबा सोया यारोय जे अखोइ मर्जर एग्रीमेंट दा क्लाउज कया दा यावई खोलेना हंजिंगना मयाम हाइनरीको अबो हजिकते अखोइ इंडियन पॉलिटिक्स लेरबनिना इंडिया की पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशन जे स्टडी तौबा म चंगेबा सि डिमांड जे मीना तौरइसे अखोइ दा ओइबा याबा डिमांड ओइब्रा ओइदब्रा नेको हजि मोइना तौरकपा डिमांड मयाम से पॉपुलेशन वाइज येंगो मोइना मसिंग याम याम थि हेले अखोइ देगी को मसाई अखोइ मणिपुर की ट्राइबल मसिंग याम नते को सिदा ट्राइबल मसिंग याम नते मोइना मसिंग याम थि याम हेले अखोइना को अदगी मसाई की गायनी केनोदा येंगसु अखोइ की केनोदा येंगता गसु अखोइ की केनोदा येंगसु मसाई की केनोदा येंगबता गसु गायनी अखोइ की MP मसिंग दे येंगसु मोइना हेले मसाई को अखोइ से MP अनि खक्तने मोइ अखोइ दि मराइ थिबबु कइनो अखोइ सिदि ngसाई सगा सेमदबदा nghan दिल्ली दगी कम्युनिटी लोइन सुदरे सगा सेमनो हाइरे आइदो अदुदी कम्युनिटी अनि गिदी MP ले अमगिदी लेजु लेतना कम्युनिटी अमदी MP लेजु लेते कुकी गिदी MP एमबोजु लेते उजे ममांगदा मोइना उ लेगाना अखोइ गे मु लेते इनर गे म लेजबय वानेबा एजेंडा जे कइनो न हाय कांदा आउटर की MP अनि लेबसिदा आउटर की MP अम लेब अनि अमगा इनर की MP अम लेबसिदा मोइना उजे हाय कदोसे अखोइ गी कुकी की होइबा MP में पार्लियामेंट दबो लेजिस्लेशन नतगा रिप्रेजेंटेशन लेते ना हाइगलकदोइनेबा मनुंगी पोटी इंटरनली अंडरस्टैंड तौदबिदा हाइतारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अमा लेबा जे पॉपुलेशन मसिंग सुगदमने ना इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन मसाई लेजेबा अदुगी कॉन्स्टिट्यूशन की मसिंग दो सुबा ngमद्रबनिना ngमदबना मरम ओइरकांदा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की नत्रगा ngसाई पॉलिटिकल नंबर मोइना पामिसे एडमिनिस्ट्रेशन हाइसे पॉलिटिक्स तो नेबको पॉलिटिकल नंबर मोइना पामिसे फंगबा यारोय जे मसाना खंगना दुम ngसाई सुम इनजलकबै वानेबा अदसिदा अखोइना झारखंड का बिहार का कंपेयर तो अइना झारखंड बिहार अदगी मणिपुर की इशू जे अखोइना होजे आगांसिंग अदगी यामसिंग अखोइ म्याम पुन स्टडी तौमिनबसे याम दरकार ओय हाबे मरम जे अतै केम नतेबा झारखंड दा डिमांड तौरइबा अदगी छत्तीसगढ़ दा डिमांड तौरइबा मोइगी मूवमेंट जे ट्राइबल मूवमेंट नेबा अनिमक से
separation state separate tawri ko tribal movement ni moi je political number dominance adagi resource mobilization resource yena bai matang da adagi thabak yena bai matang da thika yena bai matang da steel gi kari gi tawri ma'am se bihar gi mainland da leiba ma'am na jharkhand hena dominate tawsalak ba chhattisgarh da dominate tawsalak ba tribal sing gi right yam phangak ta ba sigi matang da ne ba ada khena basina only khena isina kaino ai ganda Bihar Chhattisgarh se population je am yamanina ani je khai tokanda southern Bihar ga moi sona kan ge northern se ga moi ge northern main oina Jharkhand on gre je southern Bihar gi district me am jine ba ada sigi on gi ba jaga si mathak ki saruk se si le horaga makha gi rom da yengwa matam da ani je almost state ama sem ba ya ba gi number do lei ba adu ga MP number su lei population su lei resource lei ada ge ngasai gi economy do lei ha bani da ada akoi Manipur context di ngasai hanjalaga mo yenga na Manipur context hanjala yeng matam dadi akoi je 30 lakh population gi manung da nearly 3-4 lakh tak tare ba moi gi keno lei se number lei se everything illegal immigrants loi punjan bi rage ba ko 3-4 lakh tai soi ne loi ba aduna ngasai gi member of parliament ama lei ba ya ba gi masing bok su de ba ko si ba na khangmina ra se ba ko masi population masing lei te ba then resource yana ba hire se ba ko resource yana ba mo hire se ba hoje akoi gi IM na su yam kana hire dina ko koi chinga tribal akoi Manipur gi adivasi hai ba ST hai ba scheduled tribe hai ba kambu se kambu hai de akoi gi furup hai tare ne ko scheduled tribe hai ba furup sigi manung da yaw ba article sing sina piri se land and the people are bind together masi the piri even grazing land mo piri ne ba koi gi sa san loiba adigi kano se akoi se forest jaga sida tribal grazing area na ma su le ngone khoi na chatlaga madu da sa sam thadok pa ya ba khoi na changjalaga pamlo to ba ya ba jaga ma le ngone adu pamlo to ba suya da ba jaga reserve forest area na ma sum ga le ba khoi se division of land people and keno se law na chacha bane ba se adu na mayam si gi marak ta sa gi akhoi gi tribal gi leader khara na maru ina ST ya ge ne ko tribal ju hire ro je ba ko ST gi leader khara na sa gi moina kadai de gi inspiration phangai no masigi inspiration je kai de phangai no ai je gyan ma ita ta da bida ngasai gi India gi constitution gi manung da se Jammu and Kashmir je phatlaw na BJP na phatla ga changsel laganda state ki assembly do dissolve tok thoga governor to ga PR thamsal laganda under one act amagi matung ina ngasai gi two territory ani thona thakka khaidok ko je ngasai gi khaidok ko je constitutionally challenge to ba ya bra ya da bra ga se khoi masi bajana study to gum change ba adagi masida demand to romba natraga to rom da ba sonam wangchuk se amu study to se ba sonam wangchuk na oji demand to is 6 schedule ne ba magi 6 schedule gi number se masagi oina ladakh ki oina 6 schedule gi daka le ba constitutional number constitutional resource economic amata su de ba aduna pi ba ya ba gi condition de soi leite ai tare sima clear way se ba ko aduga akoina kai gumba Chhattisgarh Bihar ko sumba state achobudagi inspire oiraga tawe hai tardi migi economy duga akoi condition jiga akoi moigi bicameral unicameral legislature with a governor gain hairaga akoi union territory with legislature ga hai wai je si wai je mi lakh hum na ne India gi election jina mi lakh hum leiba matam da maduda election ga tawhandana adagi ngasai kai ani ko political party ga form tawhandana tawu matam da India aiba lengak sida yam achoba headache ongdingai machak nei base yam thin chaw nei de wani ngai ne ba 3 lakh hai je nang population masing do masagi waina population masing bau yodri ba adu da ko na handa ganda adu dadi kamai to no Bihar ga Chhattisgarh je kamai to ga moi khai doi no yeng da di khoi madi ngasai gi magi huge long prolonged agitation Bihar aiba state se West Bengal de thola matung da magi resource adai India da leiba magi contribution adagi ngasai mineral ki contribution Jharkhand ai je miyam gi steel capital ni do adagi Jamshedji tata hoi kai hoi miyam le mi se adu dane bu ko hojik su India gi steel capital ni coal capital ni miyam masidagi thok ba ta ne bu ko aduna masigi struggle je tawna one of the tribal right ki struggle se moi gi oina di maram chaba akhoi sidana moi gi oina di maram chaba akhoi sidana maram cha da bagi achauba maram atopa ma ga hai wai tar ga di akhoi di increase of population influx e hengala ganda sudden rise of population gi issue ma su le ri ba separate administration gi wari sanadring ai da political party me amjina hana akhoi gi keno se population gi leiba influx se change se Chochanpur gi map se satellite image lo ganda 1990 this map am lo ba 19 keno da 80 the map am lo ba
sumaina sum lower yang kan ko mai population rise Imphal Valley gi population hengalak pa ma ga yang na bada almost comparatively equal we kalak ta ga de madu gi population do kai de lai no yum do kai de resource na sai yum do kai de pesa na sai no adagi industry develop to khala di kamai to khala no wari bu ko loina mak se study to bu gi tangai phada bam lai ba aduna separate administration gi wari si constitutionally yang kan da NPP na natraga BJP na natraga ngasai gi keno na NPF na separate administration PU hana ha ta ha ga phangba ya ba machak oi de se ko politically hai ba di akhoi gi di support to de khatang hai ba di yam lai ba aduga support to da bagi clarification je either akhoi na mase aina valley de phama kan da maitai gi population je yame na natraga NPP gi leader je maitai ni yame na se hoji NPP gi mi je yeng je ba valley gi nga ta oidra Nurul Hasan le re KS Loken le re Aina Lili le re TI Shanti le re M Rameshwar le re aduga kaisi budi le gi re amadi beken no re amaga aduga keno ga hemlang PAOMEI ga moi tari ne bale se ko ado tari se le matam da sigi jangeleng PAOMEI ai ba nupa sidi hoji hill area committee gi akhoi gi district kano valley ga hill ga gi marakta chief secretary ani loi gedam ni DC ani le gedam ne ha je high road di ma dum support tor kane je moi gi hill area committee rom chakata di kuji botong na je di ma dum sum chong gi ni kaisi gi jaga je beken hoi je ta so ani MLA la ko ma so dum chong gi ni ba akhoi gi problem ji kai no ya gan da valley gi politician na wa ngang matam da akhoi gi majority maitai gi ngang bo ina aya matam da kasai ui ai tare ne ko aduga chingi politician nga kanda moi chingi ka tangang bai type da ya matam da ui wa ani gi marak se da as a political party mo wena balance to ngang mum change wa akoi separate administration ya de hai je kai maram gi ya de no India ki history da separate state sing je khaidok khib sing je kari model da khaidoi Jammu Kashmir gi sida Ladakh ka JNK ka khaidok pose si jiga Bihar ga Jharkhand ka khaidok pose si kari khenab lei then tribal gi agitation da khaidok khiba state ahu mari lei je si gi agitation sing jiga noi gi agitation jiga kai kherani no technically viable oibo oi da base oi phajana study to ga lakom change ba article 164(1) na hai se kano se masidane new state legislature sida mangon yaw je Bihar ne Jharkhand ne adagi sorry Chhattisgarh ne Madhya Pradesh ne Jharkhand ne makhoi ahum jida ne moi ahum jida article 164(1) na hai je compulsory moi gi tribal welfare minister ma leita ya deba moi khai dok pi ri je ko tribal welfare minister ma leita ya de high minister je abdi se cabinet ta koi tribal welfare gi department je leiba leita je leita su le ni Punjab ta ai wakhan da tribal welfare gi department je kenu je ministry je leita ma le moi yaw do ma le ko aduga ngasai atop state ta leita su yaw bi ai ko tabu sigi kenu se di Chhattisgarh, Jharkhand, Madhya Pradesh study under Article 164(1) the compulsory ne basi hum je ko. Si compulsory si kamai no oi no hai kanda moi gi state sing je. Masai gi state sing je. Tribal masing yamba. Kadagi ngasai gi keno je constitution gi akoi gi hoji gi Indian constitution na pi riba right mayam jida 164(1) jina mana pi ba guide tor kanda Chhattisgarh hoi adagi keno je Jharkhand hoi je tribal gi agitation gi tholak khibni na masida priority piraga moi gi ngasai moi gi oiba tongan ba constitutional status ama piri ba aduna akoi gi state sida separate administration tan ba matam da ngasai gi engal amarom da mu yang kan da akoi gi greater Nagaland gi oiba framework agreement gi matang sida akoi under the Indian Union akoi na sema ka doriba akoi mayam na ngangna riba akoi na object to ba territorial council cultural council ga hai je sigi territorial council cultural council je lakpa matam da akoi gi state ki assembly si intake oina legedra na to lei roida hai dune ba aduga ai tentak na loisala koda sumai na thamja ge bo Assam da uji Bodo Territorial Council ki BTC ki problem je BTC sina ngarang statement ma thoi ko mase koi yam phajana lai pa study to bum change ko si study so to de da koi pang ang na le ta di koi praja su gyan su ta roi adui ma tak so akoi gi tribal ga akoi ga se yekna ba je sum handle ka toi ne ba Assam da uji 6 tribal group na schedule tribe demand to we ba huji 6 tribal group na demand to we masigi matang da BTC na thole ba statement je ko ain to ge ma na kai har ke da masigi schedule tribe taruk demand to we se masigi matang da consciency Assam go mena hek pi ba matam da BTC gi boro hai ba group group se boro hai ba group sine phangang ba kota je sida impact am to lak pa roi na challenge to ne ba tribal group amana aduna Manipur da thoi ba irang se kai gumba schedule tribe demand gi ni natraga separation gi irang ni hai ba taragati ko Assam da si irang je soin tholak ne ba do Assam da kai gumba taruk schedule tribe taruk sina irang sagali ba moina tori ba demand je moi state na
consent pire natraga pidre hai matam da moi masen hatok na raktraga di natraga khanarak tabata di manipur das there was some failure kadai the normal logi oiba soiba ma akoi na ngak hok do ba natraga thoina khanahan gi ba ma thoke bra ba je si poche hana akoi phasana khangma ma changi hai ni da ya ni je ko aduna loisalak pada aham round je da in thamjani je NPP oigera any party oigera wangang matam da ngasai gi clarification je yamna clear cut da valley ka tringa ngang man da ba aya matam da yam nuai ti je NPP budi kya tok de JDU gi ju leite BJP ne bo ngang ba ko som da gi ko valley gi rang ngang wi type to we ba ado som rang gi ka kuki ga mu jine ne moi ne ngang mo ji object ona tai na ba da party gi banner di samana ba phiran ju samana ba pai ba ko aduga phiran ju samana ba pai ba banner ju samana ba vote ju party du dum ka ba aduga party gi keno raso India gi keno software me am web me am even Manipur assembly gi logbook da su BJP gi MP ni MLA ne ne yaw ba aduga wangang ma da BJP manung da ani ngang ma se si party me am sina to bi da ba si yam phagani aduga ngasai gi NPP gi su ngasai gi separate administration si akoi support tok de ai je tauba ya da bai tawdri da ai ni ge ko constitutionally noi ge bible oi de na tawdri da matam ma la ko matam da de ai wai ko na situation change tawra ga di population change tawra di marum cha de khoi tawgani na hai ni ngi ra natraga khoi beli gi miyam sina sawri na tawdri ra ga ja hai bu gi takai pa dam le ya wan da ai je adu natraga di ma si communal play ne lo gi ni ba mi na adu ai tham jage nam noi se khoi ge anbar round se gi ni shubu round gi na laksani bai khoi ge sida khoi ge ozang mai bonda laksage khoi gi hujik ge SHANTA sai bi gre aduga Manipur da hujik tan bi ya da gi maram mem am su pi bi gre adugo hujik yamna irang se numai kap na ba khara lep khra ba su chap cha bai khoi gi maitei sing aduga maru na maitei kanglu bai tare khoi gi free movement to bangam dri hai ba tare tum koi irang se loshin da bi film da le shuman matam sang na sum le rak pa aduga hujik for the warushin prak pa aduga government sem mai matang da su koi center leader sing na atubada November gi last week ta sem lagani koi gi haiba sing phongdorok daga leader sing kar halakre tawbada bu amu ngasi amu koi gi any life ta mu thengna ba me paw ma da koi gi community sing leader sing hana yasinar matung da government sem ne wa phom sing phongdol koi gi center leader sing na phongdorok wa phom das maina amuna semani aiba adu amana amu condition am thamdi lakpa lai film sida adu wajan su mamang da su dum thamki bu leire ko gi sem gi kino ski thang oi thok bu hag na to husik fo yona di leire film sida di kamaina MBA ko gi koi sum yeng se koi gi hari bo solution way of solution de koi thi du che yes asida koi na yeng mu ya ba se koi gi masi koi gi damak ta hujik ki peace Manipur da sahi ani makhai mu changchila baw peace lakpa ngamdri bisi kai gino aduga la handri bisi kanana no aduga la hanna bu hotna da bisi na kana gino masi akhoi munna khangbo masang he baka kai hausi thori ba issue se akhoi loishinna bagi se yengbom tamda masi thohali ba punamak ase solution ama thige ha gadi kana gi mathau no yengbo matam sida koi ma hojik loisin bangam dri base aine sum yeng bada Manipur gi political party sing hai tai ko Manipur da riba political party national party osno aduga regional party osno government pai badi yauri ba aduga pai da ba political party khara leidi MLA sing chuba aduga masi sing sigi sap cha ba makh decision lobang amdawa decision lobang amdabagi de makta hariba solution se ne rosin mangamdana sahi ani makhai se sangsim bani haina ina aidi thamjage maramdi masi loina bagi de makta kanana hotna gadab no hotna gadab mi sing rosin na bagi hotna ba iwat wapa uba maduna ni Manipur praja miyamna pendana lawo khongba tawri miyam punamak se aduga ma particular oiba aduma ming matha pho high ning bagi am yauna rabjane adubu hotna badu hoi leiriba issue sida peace lakna ba hotna ba sida hojiki solution haibasi hojik moi handak MLA miyam chatpa matam sida
MLA myam chapam tamsida mokoina lot laga ngangna bowani boko akhoi chaka thuba sembani khotlani ama torani khotlani habse hojik khabar da thoido akhoi kanglup kha mot khenani ba bunmo ase masi peace purpi lakan khakda government semgi aduga sembi ge haibagi do hai gabneba madu lo silam laga akhoi choidena hairani tawbirani haire aduwa akhoina masi tawpam tamda akhoi sursal lakoi haiba maram aikat kan haijegeba handak sakhiba MLA miyam da hairi bako akhoi choidena athu matamda government ma leirani haire aduni kanana assurance pi geba state amada government leihanni leihaloi PR thamni thamno hebi kana decision pi ge dabano hai ba in charge na manipur da government thamge sumana ngamoi aduga thamge ha su ngamoi thamlo ha su ma ngamde aduga hai yo party general secretary do aduna su manipur da PR lok thoke su ma ngamoi to thamjinge su ma ngamoi ba hai ba ngamoi da ba ani do unaram laga thoga party manipur da asoi da lamba thu ma tang government leirani habdi aidi masi gumba sidi hai da mpai masi gumba hai ba leadership punama aduna ne ba decision ma gi clear oi bangam da ba aduga achum ba ngang ta ba asina ne ba ji solution way si laktri je aduna hai ba manipur da ano bo government lak pa si miam ju khalle miam ju pamme adubu pamni basibu ka kanana kamhain to kan la ka da no popular government hai se adudi hai ba miam se 2023 dagi thoki ba hojik phau 2025 phau se tori ba issue se peace amala masangdra masi peace later di kai kamhaina government popular government thongani habse hai ba chali ba MLA sing su gyan ta ba masang he ai khoina peace ki di apho hona dre government ki di hona re government formation ki di hona re adu peace ki di hona de asi kanana no government of India na phatana khangi party haraga na mogi national president na manipur gi problem se A to Z khangi home minister so kanana tawi kanana tawde normal politician manipur le le politician punamak ki ihundo mihundo man pharaga le khang simpha le rabane ba kanana afoba tawi kanana phataba tawi kanana insilli kanana insinde kanana kainge tawi tawde anusina taro kanana tawi tawde habse magi he manipur gi politician gi punamak ki history se hoje ki home minister masana ji khang le rabane paduga prime minister khang le bani masi khang ye maram de da haije ba asukki chahi ani muk chathara ba isigba iram simina IDPS sangsin bangam da ba ajigi kangrup amaga sangsin chakthok chachin ya da ba le riba matam sa prime minister la kanda masi gi wahai amau hairum da ba mari na ba so amau hairum da ba MLA singbu phau address to da ba aduga masigi manipur parja purmak na politician myam parja myam na khawrang na ngai ribo wai am khak tu haibira madra haibira gadra haina asigi ngai pa adu phomok am dal na sakhi ba sidi manipur gi si kamhaina to buno se khangdaraga haibane tiko khangna hairo yaina haidabane ba kai gi haidabano hamru ekhoi manipur gi politician singi kyamuk chum tawri kyamuk lana tawri kamaina tawri habse ma phana khangbagi damakta masi hayam dabani haidasu yade yai mo ekhoi da kai stop ngamoi haibagi do thajaba government central government gi da ubagi damakta masi hayam dabani aduna masi hojik masi harakpa matamsida ina khasu thamjiki hojik leriba ngasi ki topic da leriba si separate administration habase aikhoi government of India na piriba state marida piriba autonomous district council da piriba 6 schedule yaw piriba le financial power ka yaw piriba state khar lejeriba aduna masi government of India gi constitution da piriya ba Laibana, Aruba Manipur, so already district autonomous district council have already seen this Negreva. Adu Pawaka P the Buaneva. Madu Chanaraba, Hana, Chanaraba district autonomous district council, Lairaba, Port Adudab, Moigim, Power Dukitam, Pirapum, the Madudi, Equina Timung Yaroeva, Centana.
adu pige habam tamda ho khoi hani ya thoru reba Manipur ki politician sing aduga lower ma ya thoraga district council si autonomous district council hai lebani hoji district council khak ka hai gadi marum phai autonomous han yaureba autonomous district council hai bi power yaw graneba madu to hopam tamda madu mapi mam tamda government of Manipur na asik madi Manipur territorial integrity kai roi dabani na kai dabani na central na any admana pir so koi kai so kai belite koi yes roi hai na commitment amakak center ga kenogia aina sum ujabani ko center ga juga Manipur ki politician sing khrasiga ya thokna rapa lai khrapa manba amakak leiba maramdi masigi ekoi Manipur praja punamak adi ekoi Manipur territorial integrity thugai daba thugai biganu haibnewa adu home minister su thugai roi haire parliament su haire adu aman su haibam ta central leadership mi party gi su in charge na su kana responsible lodi punamak asina Manipur territorial integrity so kai roi haire ekoi yam thajai Yes. Adubu separate administration di mohoina hoja haribo autonomous district council da financing ki power yawn pi batarage di ekoi automatically separate nebo masigi kai gi no masi separate ta do isebo masi lapi anwe karan silige bo hoji ekoina separate oina bagi do makta koi kangrup masen se ya sangsin na biya dawa kangrup masen una biya dawa phau biya dawa kangrup amaga se apan pina le ri basina tapadi masi kui tharaga di ekoina pining dersu towning dersu masi automatically ekoina soidena separate habitus lakpi hai ko aduna aina sum hajabadi masida aigi appeal di separate administration lai roisi masi piroisi hargadi aikoi kana oisnu political party oisnu civil organization sing oisnu individual opinion pi oisnu masida separate sakina bagi yana bagi damakta ekoina masak habagu maina any opinion pi tamda kangrup amagi against the kangrup amagi nungsina tan bai menda swai pangam ngangliba aduga oida phangde Manipur lekai gi kada no phone paiba paiba heba singsina ma gi opinion pang pi bigi piriba aduna takpudi ekoi si yamne mature oidaba Misho oidaba aduga ekoi Manipur bu nungsidaba Manipur se idea Manipur lai shadi masi haibiya deba ai ithandana bu mi bu kangu umu en sai ya broba kangu umu bu en thi ngang ya broba adu supdi nungsina idea Manipur gi lengden thamsi separate mission lai rosi han leiba mong da phatala lai share gadi ekoi wangang sangang da ka hanba masangi aduna ai khatna ai khatna ngamme panga ngabusu yaroi masi ngam targedi ekoi pining deba se post sakhi bitai kaino bu government of India na yengli bane ba muhi se muga punna le hin be yagadra ko hojik thori ba issue se muga punna le hin be yagadra ko aduga masi kamahan torge solution proxy gi na government of India na study di tawngane ba ko adubu madu to bosida akoina government of India na last de disalo de badi na koi unabi yadrabni na changthok changsin si yadrabni na unar su noi punna su leimina ya roi de bani na asigi su tik na ba noi si yeng thina re adudi masi di ai koi government of India decision na lawrge na highly ba separate administration se pi ki bata bara na ngangba kangu ambo chainariba mi oi singsina masi thoi manena lobu tabani maramdi ngangbi gono ba sanar ai individual na hoji issue se tu chehi ani sangsel po issue se bo ai individual na kangu ambo sairaga kangu ambo thagalaga ka mi ambo sairaga pen no sairaga maduna oi gida banate ko solution lakada banate Manipur nu siraga di heiba singsu kha wangang sangang kra control to biro haidaba singchu ngangbiranu ekoi idea Manipur gi damakta hargadi punumak ase ekoi amatani habo khalonji kamaina thanguni masini asida singtam haibasu hairoisi masida issue masida ekoi di punna leminar pa sahi kya rising kya leminar pa ekoi miamse ekoi nungsi sanon leba am changdra hoji separate taliba singshisu Koki maraktasu aduga khoi gi maraktasu kanano karamba mina koi Manipur citizenship ogido ino India citizenship ogido no
하이브도 거의 강나 왕강나 세바 미스테히 리싱 아목 말레라가 제히 사망아 사투레라 포도부 에코이 마니푸르기 시티즌 나티나 하이나라가 차이나라 레가디 에코이 asoiba khar lakani aduna adu mangangna dabida aikoi idea manipur lei shardi kanglup leiliba punamak se hana nuksina leiliba adu aikoi soidena ngamna bagi nokta haikadi aikoi wangang bada khachik sin ngang biu habse aina sum thamjage yam noisai koi ani chubu round si koi waza arke rameshwar laksake koi MPP na ngasi phongduli wafam aduga Hojik Ladiba state Sida Ladiba crisis Sigim Marina, Hojik Sai Hybrid so Hyper Yawi Greco, NDA alliance and Masu Ori, and Duga state credit to Minari Yamnam and the BJP Gadiam, not Naba Marie and the lady, the Wada Bukoy, Manipur, Hojik Santi Lehinan, Honabada, Kari Kontang Sing Paketly, Kari Kontang Sing Paket beginning have again NPP free play, we have Tanda. No. Quay using Manipugi. Ibam sidai tayo ko. NPP na Shanti pork na ba iba sila koy na hauki behek thokpa sen thokpa di kita seng na koy gi national president masung koy gi kano state president taw kan da adum am ngan na koy na memory na mama koy MHA da union minister mishal koy or ni pishale koy na pamba demand of chata si bai to hojani mai tar ko auna matam de gi khoina hek hair ga lak phase manipur da shanti por ki hai ta gadi confidence building exercise amadi yana mathau ta hai phase matam de khoina matam de piba be da si yawe hoki su dum hairi akoi makta nungsina da ba amaga tongnari mangnari ba sangnari ba mayam se masi reveal to ga da mung sa ga da khoi gi yamna asoba trust deficit amal lai re so khoi masi confidence building exercise ma gak ta ka oi aunam khoi masi amon na khoi gi pisse por ke de through dialogue khak ta na khoi por bangam de masi dialogue se karma maung da khoi sina ga de khoi na khoi gi central government so matam gi khoi taksin la ga dum lak to la ya ter ba और कोई फमिन रकांदा only ngasi PTV the thokiba conflict khudi makse akoi wari shana kana lo shamna tana tongan nakan toyen wang ma da nung sum langnaraga aina angon da leiba nung langba mon nung na papang lang na bana yaro across the table akoi famina ba ta ni famina na ba su kya ponare famina ba su kya famina ne ko arubu amna thina akoi gi ani gi marksida nungsina gi da ba makak legi basina akoi hanjan famina ba tongan famina kanda moigi apamba moigi aspiration arigi akoi gi ai manipur gi ai apun bagi saktam se thamma kanda akoi punna hingminna baduna separate tawbadagi punna hingminna baduna hena akoi tunglam chata phagani habse famina kanda phajana amaga gyan tamina bam sangi Aru sai I don't have a ADC autonomous district council is just can aduda akoina autonomous period na min to busi la la akoina khara sothor ba kang mafam sing sida autonomous district council be ganda akoina city manipur grassroots level da koi gi tapak thar kanda koi gi tabak ta su mai magi koi gi local government lady panchayat gi magi koi gi administration do grassroots level to bungam na ba ganta tobuni adi MLA the government se law making body ni adi akoi local level development yam grassroots development se local self government na tongna panchayat level tongna ba leiba dumana ADC se koi na single level da yam remote area da lamdam dur leiba mi sing na lamdam dur leiba praja thunga haktheng na moi gi su kano ma haktheng na bihul na kanda sakhut bagi main magi main oibo objective di sakhut ba ha ne hogi su koi na masi koi famina kan na moigi apama moigi feelings moigi kari moi pam da do koi famina kan da koi ngang na batare aro masigi meloina akoi na central government ngasi bok taksalaga lakpase akoi gi building sai habi gi do koi na ngasai gi kuki ga koi gi manipur maitei menoi ba kanare chief minister maitei no aro da biasness sama lenare aduda da hoji koi na central government da mangoi dong na thala ba di wari bak center gi time intervention se
मोइना खितंग टाइम नि मतम साना interference tawduna moida yamna khara interest leina thabak si tawm da di si kasi asi yong soksin mase som da basu yai adu matam din khoi taksina lairi adu masai da central leadership gi achoba role lowe na role in mathok tai adu khoi su khoi gi NPP side gi khoi sri kona sangna yam taktana dum akoi na one more talk lesson na aina si tawgre se pai da haibaduna yamande after ma different state magi bagano pangi position se oi MPP ki president ujabudun as a president na India da liba political party moina north in the hobo moina more importantly Manipur da hogi ba Manipur da poksa gi ba party moina koina yamna koi kona samam honorable president masang mo yam concern oi baglo na matam guina Manipur gi matang si koina koi gi central leadership da hai ba tangna ba masi dum tawduna lai hai tare hai da banate ado koina ngakting ngang ba ko pa tawduna so tawduna ya banate ba koina adu main da taw lak ba du lo ba di decision di akoi ngasi ab crucial Manipur se pangang ngang ga su ya do pagdong do ya do ba hu lai ba post da Manipur si da yamna tasingna akoi gi emotional bondage ma su creation to ba sa daka oi yamna khoi yamna constitutional level da yamna tactically yamna magi tonga tonga maram kya maram le jaga su hamad Manipur si ta sing bani kuki and naga ina sum achoba umbrella ma le bani sai da tonga tonga community kunthra ga bari na khundha mina badumba sahi lising kya na khundha mina ko lem no mane aw community masa sing se community kha ga chawbana separation to mogi apamba mogi asengba mogi feelings moi myam se ta sengna chap chana khoina khangabra khangdibra haibasisu mathok dai community loinma kuntha mani se loinma naga da belong to ribra loinma kuki da belong to kara manda pulap adu masi kuki su oijaroi naga su oijaroi haiba tongan ba community su lei ribane ba moi be feelings kaino moi ge pamba su tongan leisam leirangane ba adu ngasi leiriba Manipur da thoi bi su sing jit mayamna hen loina khangne se pangang bonte hangam mate tongan ba nungmai pai ba kangbu khana toba pressure dagi migi apamba phongbu bangam daba apamba haibangam daba asumba thokdok wathok mayam leiri bane ona da tongaba ngai paiba singina lamtharaga kihelaga toholaga haibi aroi tog hakanya thoi nauji adum keno to kan asu su do ba mayum mai thai dage thado sinau si laaga hangira mai si har si tongan ba petam leiri bane aun akoina tasing badi koina APP side gi koina kamna initiate tawjaba akoina initiate tawjaba koina thajaba haidar ko aun any ngasi dialogue si akoina amana hunaba akoina moido ngangba moi mayok ta ngangba ngasai bamju habi khoi mase pakai hainer ga yaroi kaise se akoina adugi mota khoi nungsina na konsen bam sangi wari shana bam sang any ngasi dialogue tawba koina pisame por ke khana nu ge pam kai no khoi ge pam kai no noi akoina masi akoi gi chingi lam da sothare khode ngasi bam habi ko any secretary masai da karma makhan gi package ko akoi education sector da kam sokol ge health sector da moi awa education sector da leiba health sector da kai da moi karma needs of the people grassroots level da agi akoi gi royal lam da leiba yamna remote area da leiba ngasi hospital leitaba mafam adigi laik dam leitaba mafam asuma mafam singsida khoina kari toroga kai toroga kai habsing masi mayam se khoina torokan da khoi sumanya tongina si ari district khudi mangda khoi gi medical institution leiba yabra da karamba district na viable oi karamba district na viable oi de karamba district na magi population strength and magi infrastructure development jura kari tobu yage magi aduguma mayam se kumda phamina ga nemina ga khoi lisang sina khoi lemina pa khoi sidi mapan gi hul khra gi hulduna chalaga khoi lisang sina chaili chani chum lemina pa kamu sing du da sumain to busi la sumdel lali basi khoi punna ingmina si habigi wakal lama amaga pau phautung na buduna khoi hena maru oi habse aina thamjage aduna asi norising dialogue ki khoi ngasi platform sida ina tasing na hajin musi akhoi ai personal interest ai khaki interest ta sum adugi person interest am da ai best interest da khalla kana pangtoi dai ba pangtolo to basi thadung ra kana apun ba gi oi ba manam ja pun ko mai he ma gi na noi na kari shothari noi na karai kai to ya khoi na kai to ya ba je moi na khan ba wakalon akhoi na khan ba wakalon sport ma se share to min kan da akhoi masi ka do masi ba akhoi masi nung sin ba por se khoi daga lege de khoi na central leader khoi hai ba dai khoi
history say listening to point which my limit my to see the Indian constitution and Pope. Something like me, say, Sina Mamma Yaro have a do Matam article provision. Karamba article provision the Karabaka the lake lady has a put it dominant and Madu for Chandeliers and Tangana Kandokoi, Manipur say, Amato in a living against a high bangam Bamasai. But Aduna, Tagazi Maruina, political leaders in Maruina political leaders in Jungenaba. I give personal interesting say, Tunda Tamakanda, Manipur, upon Manipur Haba, Manipur identity, Manipur integrity, Wapam City, pull up Kanda idea, same idea, but the way something Kanda, collectively. All the my magi mantin collectively question the leaders in the Yamna, Taxan Rakanda, a question to get the Yaro Habasi, a do young high bang up some talking about Masangim. I masiba room the egging haki, eggy lumbagum lane, lumbagalina, but don't have it. Aquaduna Masi, why do you quit them higher highlight? Why do you endegi partner with us who quit Matamgi, Matam the Queen Amishana Lakumatam. Adagi Matamadi suddenly the Kanda Matam the Quina NPP Shaitik always pepper Kayasum Hybadum Rekota Living. All political party meetings say. From day one, I couldn't heck Matam Trovati, we must see all political party meetings say, Kaura Koi discuss Tonaba, Amasumadu Kumna Kanda Kanda, Akoi, centered Kaida, central leaders in the collectively pursuit of Nabatang said the purpose, but I'm going to hire a lark like you. On Matamda, Akoi meeting to Kanda Kogi, all political party, out to be a home, or thrown a paper in a giveaway. On Matam, the Queen Hila was all Masi issues, Lebaki issue, political party Makaki. Lebaki issues themselves like Mineriba, Bipum Kunimaxe. Our political parties, CSO, whatever any groups in Semasi, Lebaxi Bunuxibalam, Damsunuxiba, or Itagadi, all political parties, Puna, collectively Kanaminakanda, Masi, Akwayueba, Dakar, Senior Habase, Shanta leaders in the Lapagana Tamba, that the Salaga, Hybandaga, Karitoba, Karinagam, any some sort of Akari Upai Timinasage. If their wills, their way have the Dakuna, Nuning a deep, Lambiba Putunaba, Honatara, Kang Lebax, Lamdamsa, Kang Lady, Karamba, Constitution provision, Karama Makani, Kari Karam Torga Toxicate of Kanamin, Kanda, Dakar was Tamoshena, Wakala, Masan, Amatoina, Manabamasum, Sanjana Minose, I say, other than a Quinasi, NPP, with some clear way with General Hunter, Quagi, Honorable President Korak Samalaprasu, some Sabo from Karamagi, Haitiki, Hana. Hana labor wapam do mana lakuma tamdu amun hona prescription of hambuda reaffirm to jawi wadini aje ona masine roi wena thamjani ngi sibra bonde muje ni shubu round gi roibo question si goi Shanta da laksake koi huju Manipur gi leiriba situation asida koi central leadership na tongan tongan wapam phongdor kheba manung chen na ngasi su koi gi NPP gi side gi koi gi separate administration piroi maksida reject tawuni hai wapam koi gi bas stand du miam na phongdoli tawboda bui koi gi idea of Manipur sida koi gi kai be abu wafam sing phongdu na riba sing asi su tawdo fai hai bo sing koi gi oja me bonus thambiri duga koi gi lady film sida koi gi dialogue na tana masigi solution dai roi hai bo wafam hai tunu kamani ye be koi gi tang hai jage bo yes miyam punminaba manada bai je akoina leira khulakta meeting tawraga akoi loi pulle akoi tinariya oibya pona te ba yes adagi magi ngasa gi political party su magi step luxury na hire ko su ka se akoina national conference ta pukhat kre adu da pukhat kre na hire ga loibya roi ba si poche ko yes Manipur gi apun magi saktam idea of Manipur je assembly da udam ne ba akoi idea of Manipur assembly da u de ba yes hai jage ko 2000 last term ga handak term ga yengan ko assembly se miyam gi namak yam independently phamba ma change ko akoi bu tahan ba moi naina ba je assembly manung da corruption gi naina ba oiro thong sa da bai naina ba oiro hilera committee gi demand gi naina ba oiro territorial council gi naina ba oiro kuki gi separate administration gi naina ba oiro hai me am je lera khulakta CSO na natraga public leader na nata oja bo maina natraga MPP da lera ta campaign da udam na teba sigi campaign je it should reflect in the August house of the assembly ito akoi gi kamain tawge da hon sum urak pada hon kha chawrak pada hai tare kha chawrak bai je last 2025 2016 sai de ko 15 16 sai de di assembly je
pre plan function oin taweba khoi assembly je pre plan question ge hangya da bi adum lauthanna bi assembly manung da thangdo ro nang ga hai bi assembly quorum je nga taw tong taweba assembly ai je akhoi mantri ne je utpham na te ko assembly ai je akhoi miyam gi thabak tawri utpham ne ba miyam gi thabak taw we je ai gi lek ta la ga ribbon ka ga chakla sam thang min ga hai worker me am da gas yen bi ga taw na te ba assembly jina manipur se ngak to je NBN sing na panam lewa nung siram masu ma mathan manipur nga ko so ngam mo ai ngasi chaw thong na se de dum hai ge ko ma lewa panam nung siram masu ma taw se ma na mongon da sai gi panam nung siram masu khoi gi honorable se ta ba na panam nung siram masu paule lan su ma ne ma na kuki furup se ma gi furup ne ai le nge loi tawram ma dab ni ga khal su ma mathan na di taw ya roi ko ma na irang sa pa yani boiling situation tham yani but ultimately ngasai haibiri ba wari chana vai poche it should happen inside assembly paulelal na tuan chalaga delhi da manipur gi governor ga ma ga agreement tawna ya ba position nate even if noina separate state nama nataga india gi article ngasai gi hari ba keno sina ko article 3 na kai umba article 3 gi power manung da state se separate taw ga harasu assembly ki consent amadi logane ba whether consent du center na tani na ta ro ya du tuan bam ne adu manipur gi condition de di amu article 363 si ma mawnda magi manung da yauri ba khoi gi pre constitution enact taw dringai da chana dringai da lakpa mayam gi leiri ba khoi gi court case taw ba ya da ba hai poche manipur si india da merge taw matam da khoi gi ngasai gi keno se khoi gi 22325.7 square kilometers e 8620 square miles ko masi merge taw kan da india constitution lei tri ne ba india constitution to ko na la ko ne ba khoi merge taw matung da ko aduna masi gi pochidi am think questionable ne ba aduna moina ngasai gi khoi na thabak tawri ade khoi ada chatli khoi national committee da khoi hairi parliament khoi lauri khongi ha ba ka na ya ro ba assembly se function tawn mom change ba khoi usik prime objective se separate ta dringai da delhi na decision lawak dringai da akhoi assembly se functional oina uhan gadam ne miyam da aduga akhoi gi assembly ne functional oira kanda assembly manung sida ngasai gi akhoi marai na se dam ma yadre thongam sa yadre adu tawdre adu dpr tawthat kre pwd adu kaktat kre adu na te akhoi na hojik pamai sina akhoi manipur gi politics se magi political agenda si development je soi oidre ba hojik manipur de any political party se development gi wam da gang di hojik vote komi se hojik kambu amna soi kan khomi vote koma hogre kambu masu adum akhoi adum ka doine adum lei wai bu ko adai ngasai gi even nan npp na haibiram do akhoi sagar sembada do moisu support tawni haibe mo ne hai mi se npp masamak aligning bjp gi mafam kya da jdu suma gi aligning mafam kya da ade pistok se tawje ai ta di jdu gi manung da kuki bajani yauri ba jdu gi manung da mi ani yawe ba ko masai gi keno je maming num pambia kene se ngangsalun sanate am yaure ko tipai muki aduga keno ga khauti ma yawe ba se ko lelian mai khauti ai bra ma yawe ko adu sigi keno se pistok se moi manung de su la kadam ne ba mapan de pistok to yaroi ba mapan de pistok to yaroi bjp gi manung de su pistok le gedam ne ba adu delhi chalaganda bjp na toan chakani kuki na toan chakani naga na toan chakani akhoi lamje center jina center gi ideology da akhoi se manung da loina ma khoi amata yana draba kauna ba yadraba every time tripartite talk adum tawsan ba ko se district and pai were tripartite talk tawsan ba se akhoi sida home secretary ga moi mla sing duga asigi kangpok pi kari gi senapti mla me am duga phamina da marathon discussion to ya ba fare adoi ta di akhoi yana ne akhoi lp command demand to ge akhoi lp matam du da ahingi pung ani hum bawne akhoi ogrami bo bi matam du chief minister convince to na bona da masi tha da ya da ne na to ga na ko akhoi gi se aina haijani gi kaim na te politics sai je party gi phiran du khaktang oina politics oina ubi ganu politics sai je assembly je function to hon ga da ni assembly function to da bi da delhi chalaga koina adu haire sambit patra masana je la ga mana la ga sambit patra masa bo amtang mu na bang ade amto pungai mu tang bu wari jani nge ba yam seng na ade ko nang na sambit patra jina mana sila ga mana statement pi re separation gi idea amta leite ko even kanu ma statement pi amtang na ti ani ra hum rang ne ba even media gi gari ma manipur lok tho do adu suma am ka statement pi ba akoi manipur thu gai be agenda amta leite manipur territorial integrity adu ada machin mang na video le ba but being a bjp
ko nasa BJP oraga nang adu haire aduga wai paunelal gi kari statement na hanjan BJP ama oraga ma BJP na tari to an bam orage ba KPA oira sano ba ma se KPI bra kaino adu oira sano ba independent oira sano nganga sano ya ba you are not unified inside your own party noi manungda noi masen unify oide ba adu noi sakar sem ngamdri ne ba aduna mapan dagi NPP ne support tawrasu JDU ne support tawrasu government sem moi ngamoy ba maramdi moi manungda pistok laite ba adu moi manungda pistok laitavnina pistok se sulai laitavnina saigi Delhi chala kanda moi han ya na sakar semabu kuki yaw de sakar sem ya da bro risang kai singna chief minister oi matamda akoi cabinet masing sungsu akoi cabinet tadi equal representation hai bi lengak sem matamda di ngamda bi aduga saigi akoina naga so yaw de bida government chalai ba नत्रगा मिटे सोय याव द बिदा चलाय भाई जे नंबर न यार दि तुम याय पब्लिक की इक्वल शेयर तो फंगजगदम ने हमने द पब्लिक की को अदे न सही अकोइ से दि कमाइ तो गेदा रिप्रेजेंटेशन सी लेंगा कम सेम से हाना फमजी के न मतम दा कुकी दि अनि पिरगे नागा के अम पिरगे नागा के अहुम पिरगे नत्रगा अकोइ था तरुक न मिटे न पाए अदु पाए जुम येन लेता दि अकोइ असेंबली द फंक्शनल होय दता दि पब्लिक की वॉइस ते पब्लिक त नोइना कई तौबिरी कमाइना तौबिरी करी खनबिरी दिल्ली चलुरगा लागा मी अमनी माइक्रोफोन पाएगा तुम प्रेस में ता अकोइ याम पॉजिटिव होरे अकोइ लाइबा था निहुम सिदा सरकार सोय सेमलने अदुनि याबरने असेंबली क्या लेरिगे मियाम की जगह से नैनबो याबा क्या लेरिगे अकोइ मियाम जिना कोइ दे याम सावरे अकोइ स्पेशल सेशन अमा कौनिंगी अदुना लेंगाक से सेमन बिरो अकोइ स्पेशल सेशन अमा इनवाइट तौगे कुकी सिंग से अकोइ इम्फाल इनवाइट तौगे नत्रगा अकोइ दिल्ली दे फमुगे हाइबगी पोचे सुने लेतेबा अदुना politically यामना अनेम थाकी तारी सावे को अखोय याम अंगांग नि अदु हाइदे हाइरोइदबने तौसुम हाइगे नुवाइते ममदि कइनो का मतम जाम लेत्रे मतम जी अखोय चही अमा मखाय फारक्त्रेबा बिहार की इलेक्शन दे बीजेपी माइ थीरेदि को थवाइ नुवाइते दि सिचुएशन अमा मुका लाकबे आएबा अदगी ngसाई अदु मथंग असम की इलेक्शन अमुक लेरे असम जु पोजीशन जी क्या कायन फजबो ओइदेबो अदुगा ngसाई लास्ट दि कमाइ तौरके गाना साउनिंग न थबक तौरको मतमदा मणिपुरी इशू से खर तपना तौगे ना हाई मतमदा अखोइना मथंग द तौगे था हुम ले तौगे था अनि ले तौगे हाई मतमदा अखोइ प्रजा की फंक्शन तौगदब असेंबली से अखोइ हक नेबा असेंबली फंक्शन तौन बे जे आई की हकनी आइना बोट तादरुदो अदुगी हकनी असेंबली मनुंगदा नैनबसे आई की हकनी नैनब ताबसे आई की राइट नि मीडिया में हम तौगा खंगन बा आई की राइट नि सिगी राइट से लोई मांगन लगाना एमएलए ने कोइ चले बिदु अदुबु तसेंगना इकाई निगाई ने हाइबनिदा आइना हाइजनिंग से को अदुगा लास्ट आइना हाइजनिंग से ngसाई मणिपुर की लेरिबा कनोसी मनुंगदा एनी कम्युनिटी डेवलप तौना बोनाबदा कनोना दिल्ली ने डिसीजन लौरगा अखोइदा हाइकतम नते अखोइ इसागी लेंगाक लेजबलमने अखोइ इसागी असेंबली ले अखोइ लेंगाक लेजबलमने अखोइ इसागी एमएलए लेजै अखोइ इसागी आईएएस ऑफिसर सिंग ले अखोइ सेक्रेटरी सिंग ले अदगी अखोइ एमसीएस ऑफिसर सिंग ले अखोइ लमजुंगा इबा डीसी ले अखोइ लेना अखोइ अप्रोच से ngसाई कहनी दिल्ली दा दंग चलगा यागदा मानबगी वाखलोन से मियाम द पीबसे मसी याम लाले अखोइ की पॉलिटिकल अखोइ की मियाम की मणिपुर की याम ग्रबा मी ला कुंठा से सिगी political ideology ama hojik laiba political party singina moina sagat piramgadamne noi akoi gi ideology sida angang sigi wakalon da akoi delhi chatra di kem tongam de na sum phawon mase masi yam phatewa adigi lerak khulakta toan political parties ingi hunabagi conference to use sisu yam phatewa ko si timing na tewa vote khomudu tuminna khombiu ka sukai de vote tawdo leirabani ara hayeng vote tawganda kasu local political party amna chongthoga vote kasu ka bangambagi sakti kasu leiroi vote ai je pesa change ko sida ko akoi praja sina ngasi bawda akoi assembly je full functional way laga assembly manung dagi tholokpa wa taba se indian parliament ji operate to matam da sagi nomada pesa ban am changam ngane ba mi mem ji phamna ba chana ba media gi oi ba sin ba then publicity sin ba che tha ba moi gi lak gari gi thaw adu ada nomai di ti mem kai thong ngane ba ji ko akoi assembly gi ju manipur assembly gi ju ngasagi chahi amada aina sum khangjarakpada BJP ne pala matung da assembly je nomini natra humni gum pamaga sum loisan gi ba masi pen de ai ta ko nomini humni pama sum loisan gi ba adagi ngasai gi kenoga se assembly manung da pass to ga ba demand me am ga se opposition party se yaw da bi da pass to gi ba debate to hok da ba miyam na khangau da ba adagi ngasai gi kenogi hill area committee gi lakdo na mu mamang da lakdo akoi gi kenona governor na sigi thamaiban gi tarung gi pareng je
सिगे भेली एरिया होगदमनी गायना खनबोय खनदबोय त चे त थोकचलकबी नोंगाला विड्रो तौथोकीबी सिगुम्बा एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेप सिंगजिना कम्युनिटी की मरकता हेना डिविसिव होइबा आइडियोलॉजी मा लाए हबजे अखोयगी लीडर सिंगना खंगबियोबा अखोयना अंगांग मोइना अखोयना थमजनी जे कैनो गांदा पॉलिटिकल पार्टी सिंगना माई मागी पार्टी की ऑफिस तगी भाषण पीरकोई महोता असेंबली दो फंक्शनल ओहन बिरगा असेंबली मनुंगदा पुंग 10 गांगबियो अखोय ताजगे पुंग 3 गांगबियो ताजगे नुमित 10 निसु डिस्कस तौबियो ताजगेबा हंदकी लेंगा अनोबा से कईगुमा फॉर्म तौबा ngамगदी फॉर्म तौबा ngamba तारगदी मसिदा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन जे कई याद्रिनो आंगांग जे अखोय म्याम लोय खंगौनबा आर्टिकल 363 कॉन्स्टिट्यूशन जी मनुंगदा अखोयगी लारिगाइरबा एमएलए म्यामना मतम काइथोगा आर्टिकल 363 जिदा कॉन्स्टिट्यूशन द सुप्रीम कोर्ट ना बार तवी अखोयगी प्री मर्जर एग्रीमेंट अदि प्री कॉन्स्टिट्यूशन ना एक्टिव ओइद्रिंगागी ममांगी एग्रीमेंट जिंग जे बार तवी नत्रगा तौदे मणिपुर से सेपरेट तौबा यादे हैबजे मणिपुर की मनुंगदा होय टेरिटोरियल काउंसिल नत्रगा मोन हेने एम्पावर तौबा पैसा पीबा लेदना को मंगोंदा फंडिंग हेने पीबा मागी हुजिकसु पीरिना टेरिटोरियल मणिपुर सिदा लेइसे टीसी लेबसिंगसिदी मसाइगी हिल एरिया कमिटी का लेबे जगहसिंगददी मोइदा इवन मोइगी स्कूल की लंबी की अतै अतै भाव मोइगी जगह खरा मोइना तौजबा याबा मसाना लेगाक ngambagi शक्ति पीरिबा तौदबु मसाइगी कमाइना तौगे है कांदा हाइरिबा शक्ति दुना मसागी ओइबा से आई हुजिगी मसाइगी बोडोगी प्रॉब्लम जे बोडोगी सी मागी ट्रीटी साइन बोडोगी केनो से एग्रीमेंट साइन तौनबजी रंगियादा तौनबनेबा रंगियादा साइन तौनरीबा एग्रीमेंट जे सिगे एग्रीमेंट जी हुजिबा बोडोगी चिनाउ सिंगसिना अखोइदा फुल एग्रीमेंट जी पीद्री न मोय होइबा मुइबनेबा पीद्री न मुइबनेबा अखोइ फुल एग्रीमेंट जी कइनो लास्ट दी सेपरेट स्टेट डिमांड तौबे मोंगनेब लाइजे चाम चाउग्रबा आसाम मपांगन कनग्रबा आसाम जे मचे थुना थुगायरकबा हाइबजे मचे थोना थुगायरकबा हाइबजे आसाम की गवर्नमेंट ना आसाम की मियाम ने यारकदरा नत्र यारोइद्रा हाइबा क्वेश्चन दुनेब लाइजे मणिपुर दसु हाना अखोई हुजिक टेरिटोरियल काउंसिल अमा ऑलरेडी लेरी नागासिंग की एरिया दना याम लई अदगी हुजिकी नसाइगी कैनोगी जगादा अखोई कुकी गिसु साइलेंट आउटकिप ना हाइवे मतुंगिना अखोई टीसी जे अखोई की डिमांड बट एट हुजिक अखोई हुजिक लेरिबा प्रेजेंट सिचुएशन जिना अखोई लेमिनबा यारोय ना लेप कांदा यूटी विथ लेजिस्लेचर जे अखोई की डिमांड ओंदर इने ना हाइरिने मोइना अदुना ओंदर इबा डिमांड जिदा यारि से कइनो हाइ तारगदी मोइ गिसु असेंबली दा नैना बजे असेंबली जिना सोल अथॉरिटी नेबा मसीदन नैना बजे मोइगी मीनसु उदे अखोई मीनसु उदेबा अखोई नाकन अनिमक से पॉलिटिशियन जिंगना दुम मणिपुर काबी यारो ना हाइबो पॉलिटिशियन दुना अखोई वाखन दा अफो पॉलिटिशियन ओइना उइबा अदुगा मोइ असोम दसु अखोई की सेपरेट एडमिशन लौद्रिबो अखोई अदुम खांगनी हाइबजे सिजु अदुम अखोई ओइना उइबा अदुगा एवरीबॉडी से एनी ट्राइबल एनी पांगन नत्रगा एनी मैतै से माई कार्ड लोइन सानेबा सी कार्ड से अखोई जु मैतै कार्ड सानदे हाइबे यारो अखोई जु सानेबो अदगी नgai pangan ju mai card se dum sanai ba tribal ju tribal card sanai naga su naga card dum sanai kane ba aduna ngai gi oza ga oza won ga kan mari ya khana ba ko jing naga mai te yong na je ba ko oza ju naga support chakini ai ju mai te win chakini ba sigi project chatna ba akhoi na tawba ya se kai ga na politically assembly je active ho laga ko ai ga oza ga se oza naga ho je su ko bu yo je su any fruit boy su अखोई अनी बुंगापीरी से कॉन्स्टिट्यूशन ने ना मियाम जे फाउन मम चंगे बा सि फाउ ngam de bagi प्रॉब्लम ने होय जि थेनै जे सुमाइन तम जगे याम नुंगाइ जे ngasi पेनेलिस्ट न मतम सान लेंबिरा ngasi थमजरि बत एमपीपी रिजेक्ट सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन हाइबो टॉपिक सि मतम सान खना ने सर याबी की बामदी सिगी पेनेलिस्ट न थंबे खि मतु इन खोई सेंटर लीडर सिंग न फोंदोलि वाफम सिंग कदाइ फौबा थबक ओइन पांगथोरक प दो कदाइ फौ थाजब याबा गे हाइबसि येंग फुतारि दो मणिपुर थु मतमदा खोगी मियाम गे लेंगा अमा पुरक प दुगा लेबिनर कम्युनिटी खुनि मंगना कमेजन साउनबा याबा वाफम सिंग फोंदो पुइ मुहुत खोई कंस्ट्रक्टिव ओइबा वखल सिंग फोंदोनर कान अफब माइगे दि समिनर तंगाइ फदे थमजगे याम नुवाइजे ngasi अहान खोगी जा मैबोन PAOMEI अदुगा प्रेसिडेंट ZUCM अदुगा ओजा RK रामेश्वर जैन सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन NPP मणिपुर ओजाबो सुतराम नोक्सरी थागत फंदोक्सरी अदुगा ओजा शांता नाहकपम खोगी जैन सेक्रेटरी UCM ओजा हुम्बो अरोय बोइना सुई काय कुनुसरी अदुगा सी मेंग ताबिरेबा व्यूअर्स पुनो कुसु इकोनो काय कुनुसरी क्लास 12 अमसुंग ग्रेजुएट लोइरबा माहिरो सिंगीदमक्ता जर्मनीदा हॉस्पिटल प्रोग्राम तंबा याबगे खुदोंग चाबा पिजरी हाइरिबा प्रोग्राम सिंग अजुदी अहानबदा अकाउंटेंसी हाइरिबा स्ट्रीम असिदा तमनबगिदमक्ता कॉमर्स बैकग्राउंड लेबगा लोइनना 60% फंगबा ओइगेदबनी अनिसुबदा होटल मैनेजमेंट हाइरिबा स्ट्रीम असिदा तमनबगिदमक्ता एनी स्ट्रीम दा 50% फंगबा ओइगेदबनी अहुमसुबदा इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग हाइरिबा स्ट्रीम असिदा तमनबगिदमक्ता
physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigadabani mari subada mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigadabani manga subada construction engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigadabani taruk subada automatic mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigadabani taret subada electrical engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigadabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagi damakta any stream da 50% fangba oigadabani Mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing haribasing asi tamnabagi damakta 12 natraga graduate loirabasing na apply toba yagani loinana hariba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiva stipend listing 100 dagina 1 lakh phawba chahi ahum phangani loinana 100% job guarantee in Germany da oigani loinana 100% education loan to support taujagani akupa marol gidamak 7005063196 ta contact tabiru Nurse singidamak achoba opportunity ama buduna lakchari madudi hauzik Malaysia na Indian nurse singi oiba khudong chaba pinabagi damak midiang changlakli VC nursing loiraba chahi ahumdagi tadana experience leiraba miyoi singna khudong chaba asi lobiho khudong chaba adudi thagi oiva salary 1 lakh overtime incentive free accommodation ticketing amasung long term visa asina chingba khudong chaba sing asi fangbigani akupa malo gidamak makada pisariba 7005273217 natraga 7005063196 ta contact tabiro natraga aikhogi office Northeast TV building hata New Chakon Road ta lengsenbirau Haksan Panatamgi Hairabadi, Iram the Masimakta the Laiba, Kwaidagi Paraba Hospital Singi Manunda Ama Oriba, Babina Hospital Lizari. Mapamasida, Tazabayarabamadi, Seliam Chandana, Specialty Kunhen Badana Lying Bagi Kudong Chaba Pizari. Pediatrics, Cardiology, Cosmetic Surgery Amadi, Specialty Makal Maka Kayada, Aikogi Specialist Singna, Marik Chumna, Kawai Hakchang Yauna Lying Zari. Aduna, State Wangada Mukari Chalugani, Aikogi Manipur Suhogiti, Awang Bataki, Healthcare Fanglabada. Matam Mangan Biraganu, Sel Henatingan Biraganu, Aikogi Specialist Singdagi, Malengi Apabataki Lying Patapiyumpam Oiba, Service Lobiu. Babina Hospital, where hope meets compassion. Akupamarol Gidamag, Babina Hospital, Saziwa Gel Road, Kabay Soy Impal Istaleng Sinbirau. Natraga, Aikogi phone number 6909390666 ta call to Birau. Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180 plus courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders.